Ok, televidentenan bon tardi un bia mas riba bo kanal Ainda den Speransa TV i bo programa stimá Bista Profétiko. Awe tardi nos ta bai, nos ta kontentu di por ta huntu ku bo den bo kas bibu riba bo Facebook, riba bo telefòn, tur kaminda ku nos por yega. Awe nos ta bai toka un tema di kontinuashon. E yama Kòrsou bou di atake, nos tin ku djis kambia e título ei bou. Anto e tema djawe yama Kòrsou bou di atake. Djawe nos ta bai wak kon Kòrsou ta bou di un atake. Nos ta bai wak e bíblikamente, nos ta wak e atraves di historia bin ariba i asina nos kier e deseo di nos ta ku pa spierta hende, pa mustra hende e tempu ku nos ta biba aden i tambe mustra hende kon e amor di Dios den tur e asuntu ta sobrepasá tur kos, pasobra Dios realmente ke salba ami i abo. Esei ta e punto ku Dios ta stima nos i e ke salba nos. Den tur e bambòshi ei, e amor di Dios ta surpasá tur esei. Televidente, promé ku nos bai den e tema, Nos ta bes un palabra di orashon pa asina e Spiritu di Dios por guia nos. Mi sa ku Fali por guia nos den un palabra di orashon. Sí. Nos ta resa, Tata Dios, awe tardi un bia mas nos ta gradisí Bo, Señor. Danki pa Bo kuido i protekshon ku Bo tin ku nos. I na momentunan ku nos ta bidendo Bo Palabra Santu, Señor, nos ta pidi pa Bo por Spiritu Santu Bo bini yuda nos komprondé loke a wòrdu skibí. Ta ku e oyentenan, televidentenan ku ta skuchando i mirando nos tambe, Señor, i permití ku nan por komprondé realmente atraves di Spiritu Santu e bèrdatnan aki. Ta nos orashon i pidimentu pasobra nos ta digno risibí tur esakinan, den nòmber di bo dushi Jesucristo nos Señor. Amen. Danki. Fali p'e orashon. Nos a switch un ratu kinan. Ok. Televidente, awe e título di e tema manera nos a bisa kaba. Kòrsou bou di atake. Awe nos ke bai pa nos por habri e tema, nos ta bai den Génesis kapítulo tres, versíkulo unu te ku shete. Nos ta bai les'ele awe pasobra nos ta bai wak un parti sumamente importante. Nos ta bai wak eigenlijk ki Beibel lo trese dilanti pa nos, pa nos bai wak awe pa nos por kuminsá e tema. Génesis 3, versíkulo 1 te ku 7, ta bisa, Awor e kolebra tabata mas astuto ku tur otro bestia di sabana ku señor Dios a traha. I el a bisa e muhé, Di bèrdat Dios a bisa, Bo no mag kome di ningun palu di e hòfi? I e muhé a bisa e kolebra, Di fruta di e palunan di e hòfi nos por kome, Ma di e fruta di e palu ku ta keda meimei di e hòfi, Dios a bisa, Boso no mester kome di dje, ni mishi kuné, pa boso no muri. I e kolebra a bisa e muhé, Siguramente boso lo no muri, pasobra Dios sa ku e dia ku boso kome di dje, boso wowo lo habri i boso lo ta manera Dios, konosiendo bon i malu. I ora ku e muhé a mira ku e palu tabata bon pa kuminda i ku e tabata un delisia pa bista, i ku e palu tabata deseabel pa hasi hende bira sabí, el a kohe di su fruta i a kome, i el a duna su esposo tambe, i ku tabata huntu kuné, i el a kome. Anto e ora i versíkulo shete ta bisa, E ora i wowo di nan tur dos a habri, i nan tabata sa ku nan tabata sunú, i nan a kose blachi di figu pega na otro i traha lantera pa nan mes. Awe nos ta mira televidente kon atraves di engaño enemigu a logra di tumba Adam i tumba Eva. Atraves di engaño. Pasobra kiko e mandato di Dios tabata ta? Den Génesis dos, versíkulo dieseis i dieshete. Mi sa ku bo por lesa pa mi, Chofi? Génesis dos, versíkulo dieseis i dieshete. E ta bisa, I Señor Dios a ordená e hòmber, bisando, Di tur palu di hòfi bo mag kome libremente, ma di e palu di konosementu di bon i malu lo bo no kome, pasobra e dia ku bo kome di dje, lo bo muri sigur. Oké, dus eigenlijk Dios a duna mandato, òf no? Siguramente. Dios a duna mandato di tur palu bo mag kome, ma liber di e palu di konosementu di bon i di mal. Kimen Dios a duna hende tur kos, pero Dios a bisa eksepshon di e solo kos ei. Awor, dikon e enemigu a bai nèt riba e kos ku Dios a bisa pa no mishi kuné? A mira, Dios e enemigu no a bis'é kome mishi ku esei. Kome dje saya, no, el a bai nèt riba e kos ku Dios a bisa no hasi. Mira, dus enemigu, pero kon el a bini? Anto esaki ta e parti ku mi ke toka, versíkulo uno di Génesis tres, ke ta bisa, E kolebra tabata mas astuto. Awor, realmente ta e kolebra mes a gaña Adam, Eva? No. Ta ken tabata den e kolebra o tras dje kolebra? Enemigu, ku ta diabel. Enemigu, ke men di otro palabra, ke el a hasi? El a disfrasá, el a drenta, òf mihó bisa el a tuma posishon dje kolebra, drentando den e kolebra, papiando ku Eva, pasobra di mes el a impreshon'é. Dus atraves di un engaño el hib'é na desobedensia. I desobedensia a pon'é na final, versíkulo shete, pèrdè kiko? E gloria di Dios. Ku al final kiko a pasa ku nan? Nan mester a sali pa dje hòfi di Eden. A mira dus i nan enemigu ke hiba nos, atraves di e engaño e ke pone nos pèrdè kiko? Bida eterno. Dios a duna mandato, enemigu ta disfrasá su mes atraves di engaño, pone ku nos lo kai bou di desobedensia, i desobedensia final su konsekuensia por riba na morto, i asta morto eterno. Pero grasia na Dios ku den tur esaki Dios a saka un skapatorio pa Adam i Eva i pa nos. Génesis tres diesinku, mi sa ku bo por resié un fali. I lo mi pone enemistat entre abo i e muhé, i entre sus, bo simia i su simia. E lo heridá bo kabes, i abo lo heridá su hilchi di pia. Korekto. Dus awoki Dios, akinanan Dios a pone un promesa ku atraves tòg di Kristu Hesus nos por haña kiko? Salbashon, ke men den tur e engaño, den tur e bòmbòshi, Nos tin un Salvador ku por salba nos televidente. I lokual ku bo ta bay mira awe tardi, lokual ku bo ta bay skucha awe tardi, tene Génesis tres diesinku bon den mente ku nos tin un Salvador. Aparte di tur kos, si nos tene den dje, si nos kere den dje, si nos apset'é, atraves di tur engaño ei Kristu Hesus, Beibel ta bisa, t'e kaminda, e bèrdat i e bida. Juan ocho 44. Ban ku mi den Juan ocho 44. Un un parti tambe interesante, Steven, segun nos ta bai na Juan ocho 44, Ok. bo bo ta mira tòg ku Dios semper su plan ta pa salba. Amen. Dus bo wak si bo kompará nos hende awe ku Dios, mi ta djis, no ta kos di kompará, pero mi ta djis pa nos wak un ehèmpel, no, klave, no. Anto bo ta mira ku Ora un hende hasi bo daño, e hende su pensamentu normal ta kla pa kastigá. E hende tin ku paga pa e kos robes ku el a hasi. Pero bo wak Dios ta nèt kontrali. Ke mende ora Dios ta mira kiko nan a hasi, Dios ta wak tòg kon pa por skapa e hende ku a kai den e trampa. Anto esei ta laga nos mira ki Dios nos ta sirbiendo. Dios ku Amor. un amor anto un amor. Increíble. Increíble, bo por describié. Dus e contraste, e contraste ta enemigo a bin pa horta, Mata i destruí. mata i destruí, Correcto. pero Hesus a bin pa duna bida i bida na abundancia. Amen. Ta nifica cu den comienzo Dios di, Dios a duna Adam i Eva tur e cosnan, ah, tur e e naturalesa, e Eden bunita, Dios a buta e bestia, buta e para, kwen Dios a prepara un hogar pa Adam i Eva, Pero enemigu ku a bin pa hòrta, mata i destruí, a mira e kos. El a haña rabia riba e ser kreá ku Dios a krea, ku ta nos, ku Dios a forma ku su mannan, supla rosea di bia, e úniko. Pasobra ora bon e bestianan, Dios a papia i ke a pasa? Nan a bini eksistensia. Dios di laga tin para den shelu, nan a bini eksistensia. Dios di sea lus. Ke men, Dios a papia kosnan a bini eksistensia, no evolushon. No evolucion sino Dios a papia cos a bin dia uno, dia dos, seis dia literal. Anto den e sei, e di seis, Dios a crea ken? Hende. Anto y nan si Dios di wanta, mi no ta papia, mi ta yega seca. Anto y nan Dios a forma hende di kico? Di stof di tera, supla rosea di bida den dje, el a bira un ser bibiente, un alma bibiente. Dus awe nos ta mira cu diabel tin rabia riba nos ku Dios a krea. Ta p'esei e ke gaña nos pa hiba nos a na morto eterno. Pero ban wak Juan ocho 44 fala. Ke ta bisa? Boso ta di boso tata e diabel, i boso ke hasi e deseonan di boso tata. E tabata un matadó for di prinsipio, I no ta para den bèrdat, pasobra no tin bèrdat den dje. Ki ora ku e papia un mentira, e ta papia for di su mes naturalesa, pasobra e ta un gañadó i e tata di mentira. Ok, dus hoor ki diabel ta? Tata di mentira, Tata di gañadó. mentira, un gañadó for di ki dia? Ah, un matadó for di ki dia? Prinsipio. For di Prinsipio. prinsipio i e no ta para Para den den bèrdat. bèrdat, pasobra no tin bèrdat den dje. Anto ki ora ku e papia keda papia? Mentira. Mentira. Mentira, ke men ta su naturalesa ta Juist. kiko? Gaña. Un bes ku nos ta bai mira mas adelante kon enemigo wak men ku el usa e kolebra, e ta usa otro kosnan ku e por usa pa gaña. Pasobra su fin ta pa hiba hende na morto eterno. Ban kuminsá Revelashon 12, 9 i ban mira eigenlijk kiko Beibel ta bisa nos di Revelashon 12, versíkulo 9. Kòrda, kòrda kiko e kolebra, bei den Revelashon 1 versíkulo 9, Génesis 3, 1, e bisa bo e kolebra tabata esun di mas astuto. Revelashon 12, 9 ta bisa, I e dragon a wòrdu tirá bou e kiko? E kolebra di antigwedat, kende ta wòrdu yamá Diabel i Satanas, kende ta hasi kiko? Gaña henter mundu, el a wòrdu tirá abou riba riba tera i su angelnan a wòrdu tirá abou huntu kuné. Ke men, Diabel tabata den e kolebra. Nan a pone asina, el a usa e kolebra. Bo manera el a disfrasá, el a kambia, el a drenta pa bo no sa ta ken. Di bèrdat, e ta usa un algu pa atraves dje koi e trese su engaño. Tende, kòrda esei televidente. Dus awe tambe no keda strañá ku enemigu tambe ta usa algu, un hende, un ser, un kos, pa via dje e bin ku su engaño. Efesionan 4 14. Su pone un tiki énfasis awe komo base pa nos mira ku Beibel ta papia den e mesun liña, e mesun direkshon, e mesun kos. Efesionan 4 14. Ban wak ke ta bisa. Sa ku bo tin e? Net Efesio net. 4 14 e ta bisa, Pa nos no ta mucha mas tirá p'aki p'aya dor di olanan i hibá dor di tur bientu di doktrina, dor di triki di hende, dor di astusia den tramentu di plan engañoso. Oh, bo mir'el e? Dus pa nos no ta riba manera holo, hola tirá p'aki p'aya i finalmente wòrdu hasi kiko? Wòrdu gañá dor di doktrina, dor di triki, ah, dor di. Plannan astusia. Aha, tramentu di plan engañoso. A mira dus, enemigu su plan ta pa hasi kiko? Gaña nos. Pero Dios ke pa nos konosé e bèrdat, pasobra e bèrdat ta hasi kiko? Liber. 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 Ok, ban sigui. Dus, bo ta tin algu? Si, eigenlijk Sí, ora. a sinti ku bo ta tin algu ei. Sí, ben. A sinti, a Sí, sinti. anto, eigenlijk si bo wak bèrdat, pasobra ami ta gusta hasi pregunta, no? Dus mi ta Ok. gusta komprondé, mi ta bisa dikon ta mentira diabel ta skohe pa por usa komo su yabi pa hiba nos kaminda ke ta. Anto bo ta mira ku eigenlijk nos komo ser humano lokual ta pone nos den moveshon, den akshon ta informashon. Dus awor ki nos ta sinta akinan ta pa motibu ku nos a kere un sierto informashon, nos a asept'é i ku nos a a a bini akinana i ku nos por ta tresiendo esaki pa nos esnan ku ta sintonisando nos. Entonces bo ta mira ora ei meskos ku pa hende por desobedesé Dios, pa hende por kana den un kaminda inkorekto, bo tin ku bin ku un informashon inkorekto. Anto e informashon inkorekto i ta engaño. Des ta p'esei úniko kos ku diabel por hasi ta pa e por desviá nos for di Dios ta bini ku informashon ku ta parse bon, ta hole bunita, ta parse masha atraktivo, pero ku su final eigentlik ta hiba nos na destrukshon, anto destrukshon eterno. Korekto, manera ta bisa den e Proverbio 14, 14, 12. 12, korekto. Krei tin un kaminda ta parse règt òf bon den bista di hende, pero Su su final final ta ta morto. ta morto. Revelashon 13. Bira ku mi televidente, Revelashon 13, Versíkulo 14. Ban wak kiko Beibel ta bisa. Kiko ta hasi fali? E ta gaña esnan ku ta biba riba tera pa medio di e milagernan ku a wòrdu permití na dje pa hasi den presensia di e bestia, bisando esnan ku ta biba riba tera pa traha un imágen na onor di e bestia ku tabatin e herida di spada i ku a bolbe biba. Oké, dus e ta hasi kiko? E ta gaña. Ken? Ken e ta gaña? Esnan ku ta biba riba tera. Esnan ku ta biba riba tera. Ta mi ku bo ta riba tera. Ta mi ku Chove, ta mi ku Fali. Ta mi ku bo, ta nos. Nos ta riba tera, anto kiko e enemigu ta hasi? E ta gaña esnan ku ta biba riba tera pa medio di kiko? Pa medio di kiko? Milagernan. Nos no gusta milager, televidente. Si un hende ta malu, lo bon ke pa e bira bon? Bon ke pa un hende resa kuné, anto hende kura. Si hende ta siegu pa hende mira. Dus awe nos ta mira ku enemigu ta usa asta milager pa den e milager ei e filter su engaño. Pasobra logis, wak, si mi no por kana, awor mi ba resa ku mi, ata mi ta kana, awor logis mi ta bai kere bo. Tur kos ku bo bisa lo mi aseptá praktikamente, Erin. Pero warda, awor un kos drenta den mi mente, Deuteronomio diestres. Ban wak, papiando di milager, Deuteronomio diestres ta duna nos un yabi pa nos por komprendé algu hopi importante di último tempunan aki. Televidente, ban ku mi, Deuteronomio diestres, Deuteronomio diestres, ke ta bisa? Versíkulo unu. Si un profeta òf un soñadó di soño lanta meimei di boso i duna bo un señal òf òf un milager, I e señal òf e milager ku el a papia ku bo di dje sosodé, i e bisa bo, Laga nos sigui otro diosnan ku bo no a konosé, i laga nos sirbi nan, bo no mester skucha e palabranan di e profeta ei ni di e soñadó di soño ei. Dikon? Pasobra ta Señor boso Dios ta pone boso na prueba pa haña sa si boso ta stima Señor boso Dios ku henter boso kurason i ku henter boso Bo mire, alma. Dus wak e ta bisa, si un profeta, tin un awe hopi hende bisa ku nan ta profeta, Korekto. ku nan ta ungí, ah, ku nan ta kende, soñadónan, lanta meimei di boso i duna boso un señal òf un kiko? Un milager. Anto e señal, ki ta basa ku e señal? Versíkulo dos. Ah? Si, si e señal kumpli, e sosodé. Aha, te men ta nifiká ku e señal por sosodé. Eksaktamente. E milager por sosodé. Awor ki ta pasa awor? Ku ora e sosodé, ki nan ta bisa bo? E ta bisa, si ora e sosodé, anto e bisa bo pa bo ban kana un otro un kaminda. Oké. Pa bo no bai einan sabi ku no ta di Dios. Oké, ke men ta nifiká ku no ta tur Hende ku buta man riba hende, ke hende sana, ta di Dios. Exactamente. Pasobra diabel ta usa kiko? Milager pa gaña. Correcto. Revelashon diesnuebe binti. Anto awe, awe netamente si hopi bia ta, ta un di e muestranan ku ta wòrdu usá semper pa por identifiká ku si un hende ta di Dios si òf no. Sí. Dor ku e persona ei a pone su man òf el a hasi un orashon òf el a benta un serbèt riba dje anto el a sana, outomátikamente ta wòrdu di claim Mary ku ta di Dios. Pero palabra di Dios no ta bisa nos esei. Dus eigentlik e palabra ta bisa nos si e hende ei ta konforme e palabra, si e ta biba den e mesun kaminda ku e palabra, ta di Dios. Pero fo'i ora e no ta biba den mesun kaminda òf palabra, outomátikamente e ta bai hiba bo na un otro un dios. Korekto. Revelashon diesnuebe 20, e ta bisa asina aki, I e bestia a wòrdu gará i huntu kuné profeta falsu ku a hasi e milagernan den su presensia dor di kual el a gaña Esnan ku ta risibí e marka di e bestia, esnan ku ta wòrdu, esnan ku ta risibí e marka di e bestia i esnan ku ta adorá su imágen, e dosnan aki ta wòrdu hasi kiko? Tirá bibu den e lago di kandela ku ta kima ku suave. Ke men tin hendenan ku ta hasi milager, nan spone asini, ku lo bai na unda? Unda nan lo bai? Den e lago. Den e lago di kandela. Komportá! Pasobra hende hasi milager, tamba mir'é. E nun ta por a kana, te ta kana. E nun por a mira, te ta mira. E por a hizo su man. E ta tin un kis, e ta tin un kanser. E dien ta sinti doló mas. Ta milager. Ta di Dios e ta. Pero awe nos ta mira ku Bijbel bisa tin hasido e milager ta bai unda? Den kandela. Huntu ku ken? Huntu ku diabel. Dus awe enemigu ta usa. Milager, e ta usa kosnan pa entrampá, pa engañá hende, manera su Adam i Eva, pa saka nan for di Eden. So awe Dios ke restorá nos, e restorá e Eden, di bèrdat? Dios ke hinka nos ei den, pero e diabel no ke. P'esei e ta usa engaño. Del video nos ta bai drenta un be kaminda nos a keda bia pasá. So mi luida. Pero mi ta ke algu si pa hasi hende konsiente awe, si enemigo ta gaña, fali, Chofi, si enemigo ta gaña nos anto yora kiko nos mester anto pa no wòrdu engañá? Ki nos tin ku pidi Dios? Hm? Ban ku mi den Santiago un sinku. Ban wak kiko ta e kogo nos tin ku pidi Dios pa nos no wòrdu engañá. Dios tin, mira aki ta el bien, Dios tin tur arment. Ta bèrdat, bo no por blame Dios nunka bisa, pero Señor, bo no duna mi, mi ta sa, mi ta kiko. Wak kiko Dios a bisa den Santiago un sinku. Bo dale Chofi? Ma si kualkier di boso falta sabiduria, lag'é pidi Dios, kende ta duna na tur hende generosamente i sin reproche. Ok. I esaki lo wòrdu duná na dje. Ok. Dus Dios ta dun'é kon? Kon Dios ta duna bo sabiduria? E ta bisa bo generosamente. E ta Anto? duna bo. Anto kiko? Sin kiko? Sin reproche. Esaki lo wòrdu duná na dje. Ke men? Dus Dios, ke men si nos pidi Dios sabiduria, Dios ta willing pa duna nos sabiduria pa kiko? Di su bèrdat, di su kaminda pa nos no wòrdu engañá. Pa mir'é, anto bo sa ki ta tristu, Chovi ku Fali, ku e ta bisa bo ku asta elegínan tin chèns di wòrdu gañá. Nos a kòrda, ta ta keda Mateo bintikuater, Mateo bintikuater e ta bisa algu. Anto bo wak eigenlijk e netamente e versikulo ku nos ta kaba lesa Santiago unu sinku di sabiduria ku nos tin ku pidi Dios eigenlijk p'e pasobra eigenlijk e ta bisa Dios ta generosamente ke duna bo pero si bo no pidié e no por forsa bo di tum'é pero un ehèmpel masha klave ku nos por wak bèk nos por wak den pasado kon Salomon kiko Salomon a pidi Dios. Sabiduria. El a pidi Dios sabiduria. Enton nos por wak resultado ku e lokual ku el a pidi Dios, Beibel ta bisa bo ku e sabiduria tabata ta e don ku e por a diserní entre bon i malu, esta mentira i bèrdat. Esei ta loke awe nos komo ser humano, nos kada un mester mester tin, e don pa por diserní kiko ta di Dios Kiko no ta di Dios? Kiko ta bèrdat i kiko ta mentira? Di ba bisa un bon i pasobra kòrda bon na ora ku bo ta kòrda ora ku Salomon ora ku e dos muhénan a bin. Eksaktamente. Unda tin unda ki ta representá muhé? Iglesia atrobe. Iglesia. Ora ku e dos muhénan a bin esun ta tin e yu esun ku haña yu anto e otro no a por haña yu. Anto yora kiko e otro hasi? El a gaña, e muhé a gaña ku esaki ta su yu. Awor ati dos muhénan, dos iglesianan, dilanti Salomon. Awor Tur Salomon. dos ta bisa ku nan ta esun berdadero Sí, mama. Kòrda nan, bon. korekto, nan ta esun berdadero. Awor Salomon mester a husga basá riba kiko? E sabiduria di shelu. Dus awor nos tin e dos iglesianan di Revelashon diesdos E Revelashon di shete, Kon mi ta bin haña sa kua tin bèrdat? Kon mi por haña sa kua ta di Dios? Atrobe Santiago un sinku, Si nos pidi Dios, e ta generosamente, sin reproche, ta duna nos, e ta willing. Ban wak e ori, anto kon Salomon a deal kuné? Bon, ora mi ora mi wak e e historia, e ta e ta bo wak e ta algu ku awe mes bo por pone mesun kos ku Salomon a hasi bo pone den práktika awe. Okay. Loke Salomon a hasi simplemente ta el a bisa un di su soldatnan bai bini ku un un spada pa mi, un machete pa mi, anto lokual ke ta hasi ta kòrta e baby den dos anto duna kada un mama Pida. un pida di e yu. Dus, pero tur hende tur hende ta kontentu tòg? Sí. Ma pero Salomon a hasié pasobra e sa ku e berdadero mama lo no ta willing di laga su yu wòrdu sakrifiká. E ta willing pa pèrdè su yu numa, basta ku e por biba. Ke nos ta mira karakterístikanan di Hesus den e historia aki tambe, mesun kos. Anto bo ta mira ku e mama na e momento ku a bisa, No, no, dun'é numa, Salomon a yasa mesora ku e ta di ku nan, E señora aki ta e mama, dun'é yu, anto esaki ta esun mentiroso. Amen, amen. Asina Dios e Tata Tabata willing pa sakrifiká su yu. Pa atraves di su Yu nos por haña bida awe. Korekto. Nos a mira ke men mesun ku ke mama, e iglesia berdadero, tabata willing, a, pa asina ku awe nos por haña bida. A mira e televidente e amor di Dios den pasado kana bin kuné te den nos tempu te na final. E amor nunka lo no kaba. E amor di Dios ta sin límite. Pero ban wak Marcos 13, 22. Bo por esei Fali? Ah, ma bisa Mateo ora, no? Pero mi ta kòrd'é den, sigur mi ta Mateo 24. 24, 24 ta así. Ah, ok, no, no ta nada, bo por a kohe den no. Bon, wak e ta bisa Mateo 24, 24, Pasobra Cristonan falso i profetanan falso lo lanta, i lo hasi señal i maravianan grandi pa gaña, si ta posibel, asta e eligínan. Oh, ke men di awe del vidente kon nos ta pará. Si e enemigu ta asta e por gaña e elegínan di Dios, e skohí, e pueblo, e hendenan di Dios mes e ta trata di gaña, manera el a hasi ku Adam ku Eva. Awor pa nos drenta kaminda nos a keda bia pasá, mi ta keda ta bon pa nos kohe Daniel shete 25. Anto nos a bai wak, nos a papia televidente kon enemigu ta usa engaño, kon el a skonde tras dje kolebra, i awe no ta diferente, pasobra e ta skonde tras di un otro identidat, e mes no ta bin dilanti, pasobra semper el a gaña bisa ken ta eksistí. Bo ta mira semper diabelnan ta pint'é ku kachu, ku rabu, den den komiko, den den comic book nei, ku tur eseinan pa bo kere ku diabel eigen ta un figura, men ko ku Batman, ah, ku Robin, pa bo kere gewoon ku ta un kon inventá. Pero e t'ei, i e ta skonde, e ta gaña, e ta presentá su mes bij di es manera un angel di lus. Daniel shete 25, i e ta bisa, wak esaki bo televidente. E ta bisa, e lo papia kontra e Altísimo. Kruel, no? Anto wak e ta bisa, e lo persiguí e santunan di Altísimo. No solamente esei, hasta lo hasi kiko? Lo e purba di hasi kambio den e tempunan i di e lei, i e santunan lo wòrdu en, sí, Entregá. entregá den su man pa tempu, tempunan i mitar di un tempu. Ki bo bisa mi dje esei, Ichof? Bon, si ta neta, netamente eigenlijk lokual ku siman pasá nos nos a nos a papia un rato di dje, anto ku nos por mira eigenlijk ku e kachu aki, anto einan ta bon pa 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 nos por mira ku e kachu no ta literalmente un kachu. Pasobra un kachu literal no por hasi guera kontra kontra multitut di santu, no por hasi guera kontra, en por kambia tempu, en por kambia lei. E kachu no por pensa. Ke mende ya kaba ta laga nos mira ku e kachu chikitu ku ta wòrdu papiá di dje den e buki di Daniel akinanan ta algu simbóliko. Anto den e kual esaki nos ta bezig ta purba laga Beibel por deskribí su mes na nos, kiko ta lokual e kachu aki ta. Anto un di e karakterístikanan importante ku nos a mira, nos a kue algun kaba siman pasá, pero un di esnan ku nos ta para ketu na dje awor aki ta e parti kaminda ku e ta bisa ku e ta persiguí e santunan di e Haltísimo. Anto den e kuadro ei, persiguí ke mende, bo ta hasi guera, bo ta bo ta purba na mata i bo ta mata tambe òf bo ta destruí tambe. Anto e pregunta ta, nos bai wak den pasado, nos por identifiká un reino? Pasobra nos ta mira ku e kachu ta ta simbolisá un reino, un poder ku lo hasi esaki. Nos por identifiká un poder ku a bringa, a mata, a sakrifiká kristiannan pa un tempu, tempunan i mitar di un tempu? Anto ora nos bai wak si nos haña un un òf mi ta kere por ta promé nos djis ku e parti ta bon tòg ku mi no sa si si fai lo por mu ku e parti ei kaminda nos a ku e parti di tempu tempunan i mitar di un tempu. Nos ta djis ku esei rápidamente, anto despues pa nos sigui mesora den e parti aki, pasobra e e poder aki a persiguí pa un tempu, tempunan. Anto ya eri tur lokual ku lo mi bai ku e awor aki, for di lokual ku e poder aki a persiguí, nos por mir'el den e tempu ku Fali a mustra siman pasá. Ok, ok, hopi importante. Importante, si. Si siman pasá berdaderamente nos a papia di e parti kaba, kaminda nos a mira ku e palabra Tempu ku nos ku nan a tradusí komo tempu ta e palabra ida ku ta nifiká den griego aña. I Nos a bisa e siman pasá ku ora bo buta e profesia den konteksto, bo ta yega na 1260 dia. Awor tin bia tin ta puntra, kon bo a yega na e 1260 siendo ku un aña tin 365 dia? Esei ta e preguntanan ku tin bia ku por surgi na momento ku bo a tende di e profesianan aki. Awor e promé kos ku nos tin ku kuminsá hasi, nos tin ku puntra nos mes, Kua ta e tempu ku Dios ta usa? Pasobra ora nos ta lesa wak papia di Beibel, nos tin nos tin ku wak nos propio interpretashon òf loke nos ta pensa. Ke nos tin ku wak ta ki tempu Beibel ta usa ora ta bisa profesianan. Anto esei nos tin ku bai wak e ora i laga Beibel mes por splika nos i klara nos tokante di e tempunan pa nos sa presis ku e 1260 dia ku nos papia di siman pasá ta ta ku a kontá ku tur 12 luna tin 30 dia. P'esei bo tenga 360 i no 365 i nos laga Beibel mes splika nos. Ora bo bai den Génesis kapítulo shete vèrsikulo 11 bo ta mira un algu akinan. E ta bisa, Den e di seis shen aña di bida di Noe, den e di dos luna, riba e dieshete dia di luna, riba e dia ei, tur e fuentenan di gran abismo a rebentá i e bentana di shelu a wòrdu abrí. Ke men ta bisa kinan, den e di dos luna, e di dieshete dia di e luna, riba e dia ei, tur e fuentenan di gran abismo a rebentá i e bentana di shelu a wòrdu abrí. Ke men esaki ta papiando di e deluvio. Ke ta bisa kinan? Dies, den e di dos luna, Di shete dia. Ora bo a Génesis shete 24, e ta bisa bo, I 150 dia largu e awa a prevalesé riba tera. Ken ora e diluvio a bin, e awa keda 150 dia riba tera. Génesis shete 24. Awor bo a Génesis ocho tres, ta bisa, I poko poko e awa a kuminsá baha for di tera, i despues di e 150 dia e awa a sak. Génesis ocho tres. Awor para ke ta ta bisa, I den e di shete luna, riba e di shete dieshete dia di luna, e arka keda wantá riba e serunan di Ararat. Awor ke el a bisa nos? 150 el a bisa e di di e dia di shete dia, dieshete dia. Ke men, ora bo wak bon, nos bot'é den den un gráfiko, sa ke tiki redactie, sa kon ta bon den redactie? 150, bo tin un 150 gedeeld door vijf. Pasobra ora bo wak, ora bo wak e di dos luna pa bai di shete luna, kuantu ta, kuantu luna ta? Sinku luna. Ke men, ora bo wak 150 gedeeld door vijf ta 30, ke men un luna ta 30 dia. Ke men Dios, Beibel a usa e siklo di kada luna tin 30 dia. I ora bo usa e aplikashon ei, Bo ta kai presisamente den e profesia di Beibel kaminda bo ta yega n'e 1260 dia. I ora bo kont'é manera nos a kont'é siman pasá, bo ta yega nèt n'e periodo kaminda Fransia a bin, Napoleon Bolaparte a bin, el a el a kue Papa Pio prezu. Ken por mira netamente 1260 añanan manera Beibel a bis'é, usando nos nos tempu, pero tempu ku Beibel ta usa, nos a yega na e konklushon ku ta e 1260 añanan ku nos a papia di dje. Tremendo. Korekto. Anto e e parti aki ta sumamente importante, e e parti dus ku nos ta mira ku den tur área Beibel ta spesífiko i kla ku nos. Pa ki motibu? Nos ta mira awor informashon bèrdat ku informashon mentiroso. Dios ke duna nos e bèrdat manera e ta. Pa ki motibu? Pa nos por risibí e libertat, pa nos por risibí e lus ku ta bini for di su trono. Anto ora nos wak bèrdat, nos ta bai mira ku kuminsando for di 538 en adelante, nos ta mira ku ora bo konta 538 mas e 1260, bo ta yega na aña 1798, kual fala kabi menshoná kaminda ku e general Berthier a kue papa prizonero. Awor, den e periodo ei, dus entre 1798 i 538, nos ta bai identifiká ku tabata tin diferente, na mi yam'é un ratu, persigushon. Tabatin diferente kos a tuma lugá. Tabata tin leinan ku a wòrdu kambiá, Beibelnan ku a wòrdu kimá. Anto, nos tin ku bai identifiká awor kua ta e poder ku a hasi esei. Anto ora nos bai wak, si nos wak por ehèmpel un di e e. Laga nos yam'é algu un un de historianan ku a pasa anto eigenlijk na ingles e ta bisa kill them all. God knows which one is of his. Anto m'a tradusi na papiamentu si, pero den e kaso aki nos ta mira ku tabata tin un miembro di e obispu di Eklesiastal, Arnoud Almeric, anto El a puntra, òf el a wòrdu puntrá, kon katólikonan por wòrdu distinguí for di e katarsnan ora e siudat a kai, den otro kual e famoso ekspreshon tabata bisa, Mata tur, Dios lo sa kua ta di dje. Dus e parti aki e e e katarsnan ta un área den Fransia. Anto einan nan tabata tin, bo tabata tin den e tempunan ei, kaminda ku e podernan, òf mi ta mi ta bisa poder un ratu, bo tabata tin hendenan ku no tabata ke aseptá e doktrina, e señansa, e kaminda di e iglesia dominante den e tempu ei, ku tabata Iglesia Katóliko. Oké? Nada kontra di niun persona ku ta katóliko, pero nos ta djis ku e awoki echonan ku a tuma lugá den pasado. Oké? Anto si nos wak na e momento ei, e katarsnan no tabata ke sigui e lokual ku e Iglesia Katóliko tabata demandá den e tempu ei. Kiko tabata resultado? Nan a purba bòikòt nan, nan a manda avisonan, nan ta purba, nan a purba diferente forma pa por kambia e hendenan pa nan por stòp e lokual ku nan tabata hasi i bin sigui e poder katolisismo. I kiko a pasa? A yega a yega na un dado momento ku e Arnoud Almeric a bisa, Mata tur. Dios lo sa kua ta di nan. Anto, dikon e parti aki tabata asina interesante anto ku el a marka fouta den historia? Pa motibu ku den e área di Qatar ei tabata tin míles di katóliko tambe tabata biba. Anto e soldatnan a bis'é, Kon nos por sa kua ta katóliko anto kua ta e katarnan? Anto e di, Kiko nan a bisa? No, mata tur numa, Dios sa kua ta Den e kaso ei nan ta wak ku e katóliko berdadero ku ta di Dios ke men maske mi mat'é e ta wak ku Dios lo salba e katóliko anto e otronan Dios lo destruí. Ke nos ta wak e ora ei kon kon e deseo e e e rabia e odio pa venga di un pueblo a bai ku asta su rumannan e tabata willing pa laga wòrdu matá basta e por sasia su set. Anto bo ta wak ki ora e ta bisa bo den transcurso di e periodo di 20 aña di e campaña aki, nan ta estima cu 200,000, ora bon, 200,000, na Corsou cuanto hende nos tin? Shen, ke men di, nos tin cu wak cu mas tanto hende cu tin na Corsou a wordo mata. 200,000 pa un miyon persona a ser mata. Ora bon, 200,000. Awendia Un hende wòrdu matá mes ta un krísis. Henter pueblo ta keda babuká. Bo maginá bo ku 200,000. Anto tur esaki pa un motibu di un guera religioso, pa motibu ku un hende no ke aseptá mi siñansa, mi doktrina. Awor Dios, Dios ta, Dios ke fòrsa nos sigui el? Dios a yama nos pa nos fòrsa hende pa bo siguié? No. Dios ta manda bo pa trese un mensahe di amor, un mensahe pa hiba hende boluntariamente pa por entregá nan mes na dje. Steven a kaba lesa hoy Santiago 1:5. Ki Hesus ta bisa? E ta bisa, Aseptá mesora mi mi sabiduria. E ta bisa bo, no, pidi. Pidi. Ke men si bo no pidi, bo poñ'é? No, Bo poñ'é. Bon kere, toch? Korekto. Anto nos ta mira kinanan ku e poder aki netamente tabata hasi kontrali di lokual ku Dios a instruí. Ta forsa. E ta forsa. Esun ku no ke siguié, e ta destruí. Anto nos ta haña manera un ehèmpel di un un konosido reformadó, por ehèmpel John Hus, ku tabata un predikadó reformista di Bohemia. Ki a pasa kuné? Nan a kim'é. Nan a kim'é na un palu. Anto e parti mas doloroso ta ku no solamente nan a kim'é na un palu, pero nan a lora e Beibel na su garganta, anto nan a kim'el. Anto ta asina nos por sigui menshoná diferente historianan, diferente susesonan ku a pasa den pasado, kaminda nos por mira kiko e poder aki a hasi. Oke, anto si nos por, si televi, Esnan ku ta sintonisá nos por wak riba screen por ehèmpel. Nos ta mira kinanan, tur esakinanan ta krusadanan, manera e e manera aki por ehèmpel, esaki ta un estilo ku nan tabata hasi, nan tabata marende nan un trapi, pone Beibel na nan, di mes semper nan ta duna nan un chènsi ku nan por Repentí. Repe, mi no Aseptá, aseptá. Repentí ta so. Repentí ta so manera koe Dios. Eksaktamente. Nan nan ta e oportunidat di bisa, Mi ta bai rechasá mi fe ku mi ta tin. Mi ta bai aseptá loke bosan ta pidi. Anto si nan no hasi esei, ta manera e trapi ta ta nan ta push'ele, hende ta bai kai den e kandela, anto e ta kima kaba na nada. Anto tur esaki historia shunan ke mendi no ta mi palabra, no ta nos palabra, tur hende por haña esakinan bek den historia. Mi sa ku nos geschiedenisboek por ehempel, ami ta gusta historia, anto nos ta tin nos geschiedenisboek ku yama Nos Pasado por ehempel, pero ora bo wak e no ta toka e puntonan aki. Nos ta nos ta tende mayoria be ora bo lesa eigenlijk historia mes, semper ami a wak West Indische Company por ehempel Tambe, si, si. komo un instituto bon. Pasobra e ta e forma ku bo les'ele ta parse ku ta bon. Bo tende Americo Vespucci, bo tende Columbus, Alonso de Ojeda, tur ta zona Bo les'ele ta zona manera ku ta aktonan bon nan a hasi. Pero ora bo bai wak bèk, ta masakrá nan tabata masakrá. Nan ta yega na bo pais, gewoon bisa bo buena guera. Buena guera eigenlijk ke men di ku esnan ku aseptá, nada lo no pasa nan. Si bo si bo aseptá ku ami a bini pa rul, nada no ta pasa bo. Bo tin ku ripití meskos bèk. Si bo no aseptá, resultado ta. ku nan ta destruí bo kompleto. Anto tur esaki bèk nos por bai wak, nos ta keda mira bèk den historianan kaminda nos ta mira ku ta tin tantu inkisishon, ta tin krusadanan di e poder aki ku e meta tabata pa destruí kristiannan. Anto si nos sigui wak tambe nos ta mira kon e krusadanan aki ta e símbolo di E partinan aki tin hopi informashon den nan, pero nos no por bai detayá den nan, pero asina ki nan tabata move. Dus esaki tabata wòrdu mirá puramente komo un guera santu. Dus no pensa ku nan tabata mira ku ta ku ta trabou di enemigu, di diabel nan tabata hasi. No. Kada persona ku tabata bai guera tabata wak ku ta pa Dios nan tabata bringando. Anto kua versíkulo esei ta trese na nos mente? Nos ta kòrda kaminda Beibel ta bisa, Den último tempu hende lo mata otro, lo destruí otro, keriendo kiko? Ku ta ami nan ta sirbi. Ku ta ami nan ta sirbi. O, wak kon kon Dios por sa e koe delantá? Pasobra Dios ta Dios. Ke men di, netamente esei a tuma lugá i esei ta lokual tambe ta bai tuma lugá den futuro. I meskos nos por wak bèk, por ehèmpel, den e e algun di e moslimnan ekstremo. Te mesun kos, tambe nan ta pensa dor di komete un suisidio, dor di bula nan mes, nan ta hasiendo obra di nan Dios ku nan ta sirbi. Anto siendo ku Dios en realidat ta un Dios di amor, Dios ke salba. Nos mensahe ta pa yuda hende, nos mensahe no ta pa kritiká otro, no pa mustra dedo riba otro, pero pa yuda hende skapa for di e dominio di Satanas. Kòrda bon. Nos guera no ta kontra sanger i wesu, no, nos guera ta kontra tempestatnan, kontra spiritunan ku nos no ta mira, ta esei ta lokual nos tin guera kontra dje. Anto den e kuadro ei Dios ta esun ku ke yuda nos. Chofi, bo sa promé ku bo sigui, djis pa nos pasobra ta bon pa nos hasi énfasis riba e parti di Inkisishon. So dikon? E historia aki a wòrdu saká kompletamente for di nos geschiedenis, di moda ku bo ora bo wak bo no ta hañ'é mas. Awor ta bon pa nos mustra televidentenan kiko ta Inkisishon, kon e tabata wòrdu hasi. Mi sa ku si bo bisa proyektá riba e screen pa mi. Es un libro? Sí, pa bo mira riba e e buki aki, Diccionario de la Historia de la Iglesia, skibí pa Welton Nelson. Si bo por wak e, bo por download riba e pdf, bo ta mira e ta splika bo detayadamente Kiko ta e Inkisishon i kon nan tabata hasié? Mi a copy paste pa nos mira na spañó, pa nos mira ku ta original mas djis copy paste. Ta bisa bo kinan, Un tribunal especial establecido por la Iglesia medieval con el propósito de combatir la herejía. Herejía ke men si e Iglesia Católico tin un liña di pensamentu, esei a trese kuné. Ku tur lo tur hende ku bai kontra di e liña di pensamentu aki ta kai bou di herehia ku e kastigu ta inkisishon. Ke men kiko nan a hasi? Nan a legalisá, eigenlijk esei ta inkisishon, nan a legalisá pa lei dor ku ora bon e tin e poder spiritual, nos a kòrda siman pasá nos papia di dje, e tin e poder spiritual, papa tin e poder spiritual i e poder polítiko. Esei tin e desventaha òf ventaha p'e ku e por dikta leinan i ehekutá nan, pasobra te tin dos pechi. I p'esei ora nan kier a bai e guera manera Chufe bisa spiritual, nan hasi uso di e poder legislativo di lei pa imponé e lei di inkisishon i di moda ku nan ta legalisá ku bo por mata un hende si e ta bai kontra di e liña di e pensamentu katolisismo. I bo ta mira asina tabata hasi. Bo sigui lesa ta bisa bo, La iglesia aceptará el uso de la autoridad secular, de las penas físicas y de las método inquisitorio como medios para soprimir la herejía. Ke men tabata us'é pa netamente no pa tur hende haña miedu i no praktiká nan fe, pero pa nan aseptá e liña katolicismo. E ta bisa bo Alejandro tres en el Concilio de de Tours instó a los príncipes seculares a ehecuciar a los herejes, a apresarlos i a confiscar sus propiedades. Mira ki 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 lei ta bisa ku bo tin ku persiguí nan, hinka nan den prizòn i kita nan propiedadnan fo'i nan. Los inquisidores papales se escogían con gran francuencia entre los domicios y franciscanos. Ke men asina tabata hasi. Todos los sabían ser culpables de ideas heréticas eran instados a confesarlo. Ke men tur hende ku nan ta sospechá ku nan ta practicá òf nan ta bai kontra di e liña e liñahe catolicismo, nan ta trese nan na tribunal pa nan puntra nan, Bosan ta aseptá e e liñahe, e kerensia, e práktika aki, sí òf nò? Pa nan buta na prueba ku nan ta nenga nan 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 fe, sí òf nò. Si nan no neng'é, nan sa kaba kiko ta para nan. El sospechoso, al ke no se le permita tener defensa legal, pero podia tener un konsehero, era animado a konfesar su eror i kon este fin, Inocencio cuatro permitió en 1252 el uso de la tortura. Ken bo tin ku asept'é si no e siguiente kos ta keda tortura. E ta bisa puesto ke si persistía en afirmar su inocencia corría el riesgo de ser huzgado como hereje pertinaz, lo cual se castigaba con la muerte. Ken bo kon leu ta yega? Si ora nan yaba kulpabel di praktiká esei, e konsekuensia ta tortura te morto. Bo a mira kon nan tabata hasi. Wak ke ta bisa akinan. Los españoles se volvieron muy celosos en cuanto a la defensa de la fe católica durante la Edad Media. Kema e spañónan tabata esun ku a gara e kos aki mas tene, nan tabata defendé e fe katóliko ei ku nan alma i kurpa. Wak ke ta bisa. Por lo tanto, pidieron permiso al Papa para convertir la Inquisicion en arma del Estado. Tende bon ke ta bisa? Ke men, nan a pidi Papa pa nan pa nan hasi e e la Inquisicion aki como un arma di Estado, un cos legal, lo que les fue concedido. Ke men ora nan a pidi Papa, Papa duna nan, corda bon, e tin e poder polítiko, e poder spiritual, e mes ta dikta e lei, e mes ta ehekut'é. Esei ta e ventaha ora bo tin un, bo tin dos, dos, E dos unimente, posishon. parti Juist. religioso i Korekto, parti legislativo. korekto. I es mas, nan ta bisa ku nan ta riba e lei. Juist, Pendo juist. hende por husga nan, si nan Korekto. nan ta riba e lei. Juist, asina mes. E ta bisa, En manos de los españoles, esta institucion adquirió un carácter especialmente eficiente y cruento. Los brotes del protestantismo fueron descubierto y extirpados con un eficiencia terrible. Ke nan tabata busca tur esnan reformadornan cu tabata bay contra di e kerencia catolico y pa nan practica, aplica e ley di Inquisicion riba nan. E cos aki tabata henter un ceremonia. Si bo wak e sigui wak e den buki aki of download e pdf bo ta mira cu nan tabata yama e acusador bin dilanti, nan tabata buta henter un ceremonia, un culto solemne nan tabata yama. Ora bon, ta un parti spiritual e ta, ta bisa bo se celebraba un culto solemne y publico en la plaza de la ciudad, sede del tribunal inquisitorial. Ke men nan tabata yama nan n'e sede pa nan reuni un cos masha, un henter un ritual pa nan mata hendenan aki. Men tabata un cos, un goso. Bo mira kon dis pa nos haña un yapa, pasobra hopi bia esaki a wòrdu borá for di nos historia. I hopi bia ta bon pa bo sa historia manera e ta, pasobra ora bo sa historia manera e ta, bo ta komprondé den e 1260 añanan ku Dios kiko a sosodé p'esei nan ta den historia men era skur, kaminda e iglesia aki òf e religion aki a dominá e senario. Si nos ta bis'é, bo por wak historia, ta e tabata esun ku tabata dominá te ora e Revolushon Franses a kuminsá, kual, manera Chofe a bisa awor ei, General Berthier a bini i a kue Papia Pio prezu, einan el a mara e man, el a kibra e poder di katolisismo, ku despues e reformadornan por a sigui pa restablesé bèk tur e mentiranan ku e iglesia aki a bin kuné, e leinan ku el a kambia, nan a purba pa restablesé e bèrdat di Dios bèk. Esei bo ta mañ'é kompletamente den historia. Awor tin un parti, pasobra si nos bai un rato di Revelashon diestres versíkulo tres, pasobra oke, wak e hende por bisa ku awendia bon, great, pero esei ta pasado. Oye, lokual ku bo ta konta ta pasado. Dus, ok, tin hende bisa bo, bon, si mi studia historia, mi kue Beibel, mi ta atmití ku bèrdat e iglesia a faya, a faya, a hasié. Awor, bo sa, papiando di esei, la promé ku mi kue Revelashon 12, 13, sorry, mi kier a kue djis un parti pa bo mira awe ku pa e, laga nos kue esaki, nos bai riba screen. Anto bo ta mira kiko e ta bisa bo den esaki. Esaki a sali den CNN News. E ta bisa Papa Juan Pablo dos guió a los líderes y seguidores de la iglesia en una confesión radical buscando el arrepentimiento, pa ke? Pa kiko? Por los pecados que se pudieran haber cometido en los últimos 2000 años en el nombre de la iglesia. Caí en las siete categorías generales de errores que incluyen, sin ser demasiado específicos, todo, desde las cruzadas, loke Fali tabata splika, loke Chofi tabata splika, hasta la Inquisición, las conversiones forzadas, los pecados contra las mujeres y los actos antijudíos, fue el primero para el iglesia. Ken a bis'é? Ah? Te Pablo Juan, te, te Pablo Juan Pablo dos mes. Ta tin un caminda mas. Karol bo tio. E mes ta bisa esei. Sí, wa, wak esaki bo, wak esaki televidente, wak. E ta bisa detener, ken esaki ta? Papa Francisco. E ta bisa detener los prejuicios, perdonar los pecados del pasado, el Papa inste a los cristianos. Esei tabata na 2017, 17, ta mi español, papiamento. Mi ta bruha ki televidente, don di lenga. Pero wak-i, ke men di, ora bo wak televidente, nan ta rekonosé ku loke nan hasi den pasado, wak un ta nos ta bis'é, pero ta nan mes ta bisa ku en bèrdat e kos ku nos a splika i nan hasié, i nan a pidi perdon p'e. Pero warda, ban kuminsá na Revelashon 13 versíkulo 3. Pasobra wak, normal, chofi, ora un hende pidi perdon, ke ta supose hasi? Stop ku loke ta hasi. Eigenlijk si si no den den Proverbio 28 13 ta duna bo e stapnan ta bisa bo ku es ku konfesá i bandoná su piká, kual ta netamente lokual ku bo ta referí na dje ke men di bo a faya en bèrdat, Dios sa ku nos por faya, pero Dios ke pa nos konfesá spesífikamente i Dios ke pa nos bandoná e lokual ku nos a hasi. Anto esei ta esun ku ta risibí e pordon Esei ta e serka Dios. arepentimentu berdadero. Berdadero, korekto. Pasobra e pordon bo por pidié. Dios lo pordoná, pero bo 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 ta dispuesto na bandoná? Awor wak, Revelashon 13, 13, e ta bisa, I mi a mira un di su kabesan komo si fuera esaki a wòrdu heridá pa muri, I su herida fortal, fatal ke pas kuné? El a wòrdu kurá i henter tera a keda asombrá. Wara, wara, mi tin ku kue notisia aki. Henter tera a keda asombrá. Laga mi wak si nos ta kue. Um, sí, mi tin ku kue el e televidente pa bo mira ku henter tera a keda kiko? Asombrá. Asombrá. Wak awor televidente, kiko e título di e kadena di notisia Telesur aki ta bisa, El Papa Francisco es ke es el lider mas popular del mundo. Bo por sigui res'é, bo por pause, saka screenshot di dje. Dus, ken ta esun mas popular? Bo ta mira ku e herida fatal. A kuminsá wòrdu kurá. Awor, nan a pidi pordon, ta bèrdat? Nan a pidi. Revelashon diestres versíkulo dos, ke ta bisa? Ke ta bisa fal? I e bestia ku mi a mira tabata manera un leopardo, i su pianan tabata manera pia di Ok, ber. wanta un ratu. E tabata manera un kiko? Un leopardo. Un leopardo. Awor, ki ta pasa ku un leopardo? Ban kue Jeremias diestres, bintitres. Ban wak kiko un leopardo, ki ta pasa pasobra e. E no ta kambia nunka. E no ta kambia pasobra Revelashon ta bisa e ta manera un kiko? Un leopardo. Leopardo. Esun, esun ku nos a mira riba screen, ku ya, no ta, nos no ta referí na e dirèkt komo persona, pero e sistema. Ah, e sistema papal ei, tur loke tin tras di dje huntu kuné, e ta bisa bo, nan lo no kambia. Jeremias diestres bintitres, ke ta bisa? E ta bisa, Un etiope, etiope, sorry, por kambia su kueru Awor ta bin. òf un leopardo su manchanan? Aha, sigui. E kontesta ta, E ora ei boso tambe por hasi loke ta bon. Boso ku ta kustumbrá di hasi malu. Malu. Bo a mir'é? Dus e leopardo e por kambia su manchanan? No. E por kambia su kuheru? No. Ke men di Dios a bisa ku e bestia aki, reinado aki, ta manera un leopardo. Ke men e no lo kambia. Awor kiko mas ta bisa nos awe ku e no lo kambia? Ban kume un ratu den Revelashon diesshete. Versíkulo unu. Ban wak si en bèrdat e por kambia. Pasobra el a pidi pordon. E sistema papal aki a pidi pordon pa loke fala ku a splika bo ei, e in Santa Inkisishon manera nan ta yam'é, a manera Chovy a splika bo ei, historia ta konfirm'é, pero Revelashon diesshete versíkulo un ta bisa algu hopi importante. Ke ta bisa fala? I un di e shete angelnan ku tabata tin e shete kòmchinan a bin papia ku mi, bisando, Bin akinan i lo mi mustra bo e huisio di e gran prostituta ku ta sintá riba hopi awanan. Oké, ki e ta mustra? E huisio. Hende bèrdat? E huisio di esun ku ta sintá riba hopi awanan. Ki men di riba e muhé aki kiko tin? Huisio. Un huisio. Dus awe pa nos mira ruman ku fuera e tin un huisio riba dje te na final, e por kambia. Si tin un sentensia riba dje, e por kambia? E no por kambia. Dus wak riba screen awe, televidente, el a kambia. Mi sa ku bo rese fali bon spañó pa nos komprendé. El Papa Francisco afirma que golpeará a cualquiera que insulte a su madre, ya que aunque las personas tienen derecho a la libertad de expresión, también tienen derecho a sentirse ofendidas. El líder religioso confesó que no dudaría en ponerle a un ojo morado a alguien si hiciera comentarios despectivos sobre su madre, mientras discute la libertad de expresión. Ok, la mi resa esaki awor. E ta bisa de de e Paris attack, e ta bisa Papa Francisco dice que la libertad de expresión tiene que? Límites. Límites. Ta nifica cu nos no tin e libertad mas of nos no ta bay tin e libertad y es mas, bo sa ki mi tabata wak poco dia con un señora den su cas, nan ta biba den un farm, den un campo, anto te leu retira di ciudad ke ta, Nan a bin tende òf haña sa ku e ta tene kanta kantikanan di gòspel, ku men adorá Dios den su kas, nan a bis'é ku e no por hasié, òf e ta haña but. Esta tristu. Ku men i te den bo kas bo no por adorá mas. Awor warda, por tabata bisa ya e yega Kòrsou, pero kon enemigu ta traha? E ta tèste riba pida pida. Anto kaba e ta kue henter. Ora e mesun kos ku de e plaganan ta universal, ta pida pida, pero despues e ta bin kuenter. Dus akinan nos ta mira mi sa si Chovi tin tambe ta konektá ku e parti ei. So bo a mira bo ku un parti importante ei. Si eigenlijk ta ta netamente kaminda ku eigenlijk nos tabata ke pone énfasis dus ku bo wak bek Dus nos ta mira algun algun parti ku nos ta menshoná en kuanto di e poder aki, e religion aki ku a bin ta persiguí, anto ku ber berdaderamente un lo bisa pero ta gaña i ta gaña. Por ta nan nan lo no ta e religion ei, ta p'esei, òf nan ta kontra, anto ta p'esei nan ta purba inventá. Anto, si nos wak riba riba nos screen nos por mira, por ehèmpel, esaki ta di aña 2015, bo ta mira ke ta skibi, Pope Francis asks Protestant Christian for forgiveness. Dus Papa Francisco ta pidi e kristiannan protestant pa pordon. Awor, dikon bo tin ku pidi un hende pordon si bo no hasié nada? Di kiko? Eksaktamente. Anto ora bo wak, e ta sigui bisa, pa tur e persigushonnan ku e iglesia a hasi kontra protestantnan. Anto, hopi di nos no ta para ketu, por ehèmpel, e nòmber protestant. Di unda e nòmber a bini? Kiko ta enserá? Mi mes ta bai un skol protestant. Ami semper m'a kere gewoon ku ta ta mará na un iglesia, gewoon ta yama protestant. Pero e palabra protestant ta bini for di dor ku e hendenan ku a protestá kontra iglesia, esnan ku no tabata di akuerdo kon di lokual ku e iglesia tabata ta instruí, tur tabata wòrdu yamá protestantnan. Dus awe, un ehèmpel, si awe nos òf ami no sigui un sierto liniahe ku un iglesia general òf míles di iglesia huntu ta bisa, mi tambe ta kai komo un protestant. Pa ki motibu? Pasobra bo no a sigui òf bo no ta aseptá e liniahe òf kaminda ku un sierto iglesia òf grupo ta ta purba hiba bo na dje. Anto esei ta lokual eigentlik ta lokual ku a tuma luga. Anto nos por sigui wak por ehèmpel ku bo ta haña kon dor di e lokual ku a sosodé den henter e 1860 aña ei, bo ta haña ku despues di aña 1798 a kuminsá bini un, nan mi yama, nan tin un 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 palabra masha un palabra masha bunita ku ta wòrdu usá ta pa tantu presidentenan, kompanianan, den momento ku nan hasi algu robes, kiko ta sigui tin un departamentu speshal, anto e departamentu ku nan ta yam'é e departamentu di damage control. Ke men nan trabou ta e daño ku nan a hasi, nan awor tin ku bai purba trech'é, kontrol'é, pon'é bèk na òrdu. Anto bo wak mesun kos a bini un damage control, damage control sorry, ta tumando luga, anto den e kuadro ei ta pa tur e hendenan, tur esnan ku a kibra e lasonan ku iglesia, tur esnan ku di un manera of otro wòrdu ofendí, matá, sakrifiká, kimá, pa haña nan tur bèk, tur nan famianan bèk, tur esnan ku ta tin algu, anto pa nan por bira bèk un kurpa. Ok, anto ta siman pasá si mi ta kòrda nos a djis papiel un ratu kaminda ku bo ta haña ku ta bai bini un union òf e e trabou ta pa yega na un union total. Ekuméniko. Ok, pero esei nos no ta bai sigui bai den dje pa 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 asina pero nos ta bai yega na e parti pero djis pa Pa e e esnan ku ta sintonisá nos por komprondé na unda e ta hiba. Anto nos sigui wak tambe riba bo screen por ehèmpel bo ta mira tur esakinan ta añanan ke men di tur hende por buska nan manera Steven a bisa bo por saka un potrèt mi no ta bai lesa kada unu pero ta historianan ku bo ta mira den diferente époka kon miles i miles i miles i miles di hende a wòrdu matá. Ok, bo ta manera mi a wak 1906, 1298, 1500, manera na 1550 pa 1560, Hulanda, nos ta kai bou di e Reino Hulandes. Bo ta mira kinan 250 mil hulandes protestant a wòrdu torturá, matá, kimá, anto kologá den un periodo di dies aña. Ke men di shonnan No ta, no ta un hende, no ta algun hende. Miles. Sino ta miles i miyones di hende. Bo ta haña e valdensenan, kual ta un, un di esnan hopi konosí, kual esakinan, esakinan tin un, un tortura hopi grave. Pa ki motibu? Dor ku nan tabata bai skonde ban den un área den Italia, nan tabata bai skonde den serunan. Anto den e serunan nan tabata tin nan bibá. Anto nan ta purba haña nan bes tras bes, nan no por haña nan. Anto ta tin un dado, ta tin un dado momento ku nan a logra haña nan. Anto ki nan tabata hasi? Nan tabata kue, por ehèmpel, e yunan den mamanan, anto bisa e mamanan, bo tin chèns pa bo por rechasá bo fe i aseptá nos fe. Anto nan ta tene e yu ku su kabes abou, anto nan ta tene na su pia. Anto si e mama no bisa ku e ta rechasá su fe, nan ta laga e yu bai, anto e yu ta bai kai spat su kabes den e barankanan. Anto asina nan tabata ku e diferente hendenan ku ora bo ta den seru altu nan tabata biba, nan ta tira nan laga nan bai muri den e barankanan. Dus ta historianan, kosnan sumamente doloroso. Anto kosnan ku bou di niun sirkunstansia no ta kos nos por tin goso den dje. Ta kosnan tristu, anto kosnan ku Dios no ta deseá. Pero, tur esakinan ku nos ta mira, nos ta lesa, Dios ya kaba hasié konosí na nos. Pa ki motibu? Pasobra e ke skapa nos for di e trampanan, e engañonan, e lasonan ku e poder aki. Awor tin un parti, bo sa, un kos a pasa den mi mente. Ora ku nan a bin pa ku Hesus, Hesus a bringa bèk? No. Ki Hesus a hasi? Hesus no a bringa bèk. El a bisa, Esnan ku boso anda buska, a ta mi. Esnan ta mi te. Anto ki Pedro a hasi? Pedro a saka su spada i kap e orea di e soldat. Anto ki Hesus a bisa? Pa ward'é. Esun ku mata di ku spada, di spada lo e wòrdu matá. El a kura e milager. El a kura e herida bèk. Exactamente. El a kura e herida di un hende ku e sa ku ta bayendo pa mat'é. Bai mat'é. Increíbel, no? I nan mira e perdon di Hesus, pero Hesus no a fight back. Dus eigenlijk, ki mi, ki mi, dikon a ku e pidi? Ki lès nos tin ku siña afó? Sí, pasobra loke nos ta mirando tur e kosnan ei den pasado kòrda Revelashon diestres ta mustra nos ke lo sosodé bèk den futuro. Laat mi kue tòg. Revelashon diestres, versíkulo shete, papiando di futuro serkano. Revelashon diestres, versíkulo shete, e ta bisa, El a wòrdu pèrmití pa hasi guera ku e santunan i pa vense nan, i outoridat riba tur tribu, lenga i nashonnan, pueblo i lenga i nashonnan a wòrdu duná na dje, i ku ta. I tur ku ta biba. Sí, i tur ku ta biba riba tera lo ador'é, atrobe e kos ta bin, e fòrsamentu pa adorá òf pa pa apseptá un fe ku no ta segun Beibel, i tur esnan ku nan nòmber no a wòrdu skibí desde fundashon di mundu den e buki di bida di e Lamchi ku a wòrdu matá. Anto e wak bisa, versíkulo nuebe, Esun ku tin orea ke tin ku hasi? Lag'é Lag'é tende. tende. Ke men e kos ta bin bolbe bèk, televidente. Wak, e temanan aki ta sumamente serio pasobra e kos ta bin ripití, e historia lo bin ripití. Pero awo, mi mester manera Hesus awo, ku ora ku nan a bin kue pa hib'Ele a den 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 e e huisio di di Pilato ei, Pilate Judgment Hall, ora nan kier rib'ei nanan, Hesus a bai ketu, manera e profesia ta bisa, Manera un manera un lamchi. lamchi. No wera? El a wòrdu hibá pa matadero. Ke men Hesus no a bringa bèk, el a bisa Pedro, Warda bo spada, ke men di eigenlijk, den otro palabra, nos lo no ta bai tin defensa. Pero si loke tabata bon, ku Hesus tabatin e konfiansa si ku te na final e Tata lo keda kuné. Dus eikele den e kos ku ta bai sosodé awe, televidente, un beki serkano, nos ta mira ku kisas nos lo no ta bai tin defensa. Nos no por bringa bèk, pero si nos tin ku wak pa nos ta na banda di e Dios Todopoderoso. Esun ku por bringa pa nos. Esun ku por bringa pa nos. I a final Hesus a bisa, Esun ku vense. Lo mi dun'el pa e por sinta huntu ku mi riba mi trono. E me awe televidente den e kosnan teribel ku bo ta lesa riba screen ku bo ta skucha, sabi ku wak Hesus a bisa, Hisa bo krus i sigui mi. Ke me e bida lo no ta bai ta fásil. Kristianismo no ta fásil, pero su final ta bida eterno sí. P'esei Pablo a bisa, Mi ta lucha, m'a lucha e bon lucha. M'a kore e karera te na final i lo mi spera riba e korona di bida ku tin prepará pa mi i tambe pa tur esnan ku ta sigui e. Mi awe ta evidente komprendé kua e kos ta tristu, e kos ku ta bin sosodé, pero sabi ku Dios t'ei ku nos den tur e koi. Pero bo tin ku sa si ku e bestia aki, e sistema aki no ta kambia. Tin un huisio ku e kos ta bai bin. Awor ta tin algu mi ta bai bis'é, el a sali for mi mente, pero biyendo bek riba e parti ei, Chofi ku bo tabata splika. kòrta bo un ratu, pero ta djis pa mi buta énfasis ku wak e kos ta bin sosodé bèk, pero nos mester tin un speransa si di Hesus den tur e ko'i. Sí, anto ta manera den Juan diesun bintisinku mes ta bisa nos ku e ta konfirmá nos ku asta si bo muri, lo mi lanta bo riba e último dia. Kimen nos no mester tin miedu di morto, pasobra úniko kos mester sa den ken mi ta sosegá, ku mi ta sosegá den Kristu òf ku mi ta sosegá for di Kristu. Pa tur, esta tur persona ku muri den Kristu, Hesus ta konfirmá nos ku e lo lanta nos Riba e último dia. Riba e último dia. Anto esei ta garantia. E ta un promesa ku no por faya. Anto riba e promesanan ei nos tin ku gara. Anto e hende ku ta gara na un promesa ki ta krea den dje, ta krea speransa, ta krea perseveransia i determinashon pa sigui lucha den bida ounke kon difísil e bida por ta parse. Awor, awor, kon enemigo den ultimo dia segun Revelashon diestres ta bay logra hiba nos na ador'é e sistema aki? Kon e lo bay usa? Ke lo bay usa? Pasobra Revelashon diestres ta bisa ku nan lo no por hasi kiko? Kumpra ni bende. Versíkulo diesshete di Revelashon diestres, I ku niun hende Ningun hende no por kumpra nin bende ku eksepshon di esun ku tin e marka, e nòmber di e bestia òf e number di su nòmber. Ke men, esun ku aseptá sistema aki lo por kumpra i bende normal. Pero esan ku no apseptá e vali no por kumpra, no por bende. Kesei ta nifiká ku Lo mi no por kome? Ku lo ta bai tin e ta difísil pa nos por kome komo kristian ku ta para riba e bèrdat bíbliko. Dus akinan nos ta mira ku diabel ta usa un anzue, un hak, pa asina e lòk nos kuné, pasobra e sa ku e kuminda. Tu nesesidat, tu nesesidat básiko ku bo mester. Korekto, ke men di nos mester kome pasobra Pa un hende ku no kome, nan ta bisa, a hungry man is a angry man. Ke men di, wak, nos mester komementu ta esensial. Anto yo si bo privá mi, bo, bo, bo kita e ko'i fe mi, kiko mi ta hasi? Anto bo sa ku e, e, anto bo sa ku nan ta bisa, den último tempu, hopi hende lo kai riba e kòki. Nan lo aseptá e sistema falsu Pasobra ey mi yu tin ku kome. Exacto. Mi yu tin ku bebe. E prueba ta bai ta duru i difisil. E prueba anto e e nos por wak awe mes den diferente area bo wak den nos pais serkano aki na Venezuela mes tambe ta un metodo ku ta wòrdu usá ku ta boycott. Juist. Bo ta boycott e pais anto ku bo ta pone someté na bo. Juist. E un kaminda ku nan ta bisa. Mi ta entregá numa. Anto te mesun kos ta un di e formulanan ku ta wòrdu usá ku den e kompra i benta. Nan ta kita bo for di ekonomia, anto bo ta haña bo fòrsá tin ku bisa nan, Mi por haña un chèns numa, anto bo ta entregá bo boluntat. Anto yori ke ta bisa bo yori den Mateo bintikuater dieskuater? No, un ta bintikuater dieskuater mi kere kue, mi ta kere kue. E ta bisa, Esun ku perseverá te na fin, ate e diestres, versíkulo diestres, esun promé kuné. Mateo bintikuater diestres, Ma esun ku perseverá te na fin, esei lo ta kiko? Salbá. Salbá. Ke men televidente den e kuiba e no ta bai ta fásil. Nos no a pasa den dje na Kòrsou ainda, pero e ta bin. E ta bai bin. Dikon e ta bai bin? Wak. E sistema aki no ta un sistema fácil, bo sa Chofi, pasobra dikon e ta bin manera un lamchi, no ta berdad? Exacto. E, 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 ta, e ta parse ke ta hasi bon, anto e tin un kos awor fali ta usa ku nan tin un palabra ta usa awor pa e bien komun. Mi, mi, mi no sa ki nos por splika dje koe awor pa e bien komun. Si, e ta, e ta, e ta presentá e solushon pa e mundu den desesperashon. Esei ta un pas, un unidat ku kaminda por kaba ku e guera ku tin entre nashonnan. Anto e ta present'é asina asina bon, di moda ku bo ta bisa bon, pero ta algu bon e ta hasi, pero den e bon ku e ta aparentá tin su tras e engaño. Ke men e ta aparentá algu pero ku no ta. Ok, ok. Esei, esei ta si nos kòrda riba Daniel ocho bintitres? Juist. Laga nos wak un ratu. Nos wak. Televidente wa Dios a proveé Skritura Santu pa nos por studia, pa nos por mira eksaktamente lokual ku ta bai sosodé den mundu aki. Ke men, p'esei di Oseas kuater seis ta bisa, Mi pueblo ta hasi kiko? Pueblo ta bai pèrdí Pèrdí pa falta di konosementu. Pero awe Dios tin konosementu sin mas. Santiago un sinku, Esun ku falta sabiduria, lag'é pidi. Daniel ocho bintitres, ke ta bisa Fabio? I durante di e último periodo di nan reinado, ora ku e transgresornan a yega na kolmo di nan maldat, un rei lo lanta, insolente i eksperto den trahamentu di kòmplòt. Ok, dus e e e kie ta? Na mi ta lesa e ta bisa, I durante di e último periodo di nan reinado, ora ku e transgresornan a yega na e kolmo di nan maldat, Un rei lo lanta, insolente i eksperto den trahamentu di kòmplòt. Ok, dus yori e ta eksperto pa fala. E ta eksperto pa kambia, pa den trahamentu di kòmplòt. Laga nos wak riba screen pa nos mira kon e ta eksperto den trahamentu di kòmplòt. E ta bisa, Es kuen papa i el bien komun. Nos a skucha koe hopi awendia, shonnan. Bienestar. E ta bisa, Eso es lo que sentí cuando el Papa se dirigió a los hombres y mujeres más poderosos e influentes de nuestro planeta. Ki mishei den? Un lider religioso. Pero ke e ta den? Bijbel ta bis'é, Cuando les dijo nosotros que no podemos posponer ciertas agendas para el futuro, ki tin di agenda no? Ok. Bon pregunta. Awel si, que necesitamos dejar de lado a los partidiarios e intereses ideológicos y se esfuerzan por servir ke? Al bien komun. El bien komun. Bienestar general. Ta nifiká awe anto, Chofi, ku si mi ta kere ku Beibel ta bisa, por ehèmpel, laat mi djis menshoná, no adorá imágen. Djis djis pa mi menshoná algu. Si Dios ta bisa, no hasi fornikashon. Anto si un sistema ta bisa mi awor, ok, luego mai e kos ku bo ta kere, i ban apseptá e bien komun, pasobra si bo keda para riba e kos ku bo ta kere, anto yori bo ta kontra. Bo mira? Dus mi tin ku laga awor mi prinsipionan abou, loke Beibel ta siña, e bèrdat ku eigenlik lo hasi mi liber. Mi tin ku lag'é pa mi sigui yori un interes komun ku eigenlik ta trahando kontra e Skritura. Ta p'esei Daniel ocho bintitres ta bisa, E ta eksperto den kiko? Traha komplòt. Traha komplòt. Ma eigenlijk ora nos wak e kon aki, tur e kosnan ta manera den den Génesis tres ku nos a lesa hoy. Dus nos tin tambe e koki tambe, ensiklika. No bèrdat? Ke ta bisa? Den Laudato Si kiko nan ta bringa p'e awe? Ya, e kambio klimátiko i nan ta bringando entre komiyas pa e pober. Mi ta bisa entre komiyas pasobra mi ta bisa wak Afrika. Kuantu sèn tin awe pa gasta? Un bia mi ta wak un hòmber ku a kumpra un un isla, laga traha un isla. Di bèrdat, traha su kas riba dje tantu miyon. Mi ta wak kuantu hende ta muri di hamber. Dus eigen si bèrdat ta bien komun, Anteori tur hende lo ta kome. Pasobra tin sèn. Kuminda tin. Unda bèrdat? Pero awe ora nos wak e parti di kambio klimátiko aki chofi, segun Génesis kapítulo nuebe, pakiko e hendenan tabata lanta e toren? Pa hasi kiko? Pa skapa di kiko? Ora bo, ora bo, ora bo wak. Diluvio, de verdad. Ora bo wak eigenlijk e, e ta un e ta un plan eigenlijk ku mm. um, un plan eigenlijk mi no ke bisa di hende paso al final e enemigo ta usa hende pa por haci su plan. Exactamente. Anto ku Deluvio a kabi sosodé. Dus, eskape pa nunka mas nan kai den e parti ei, kiko nan a hasi? Ban lanta, nan a yega na un union atrobe, union huntu, nan a disidí nos tur tin tur kos en komun, E bien komun. ban traha e koki pasobra si nos bai huntu nada lo no por vense nos. Anto kiko a pasa? Dios a. Confundí nan den. Confundí nan. Awor bai ta esei tambe, despues di e confusion cu Dios ta trece riba nan, Tòg nan a bini, nan a, òf nan a traha un otro eskape, kaminda nan a bisa, Ban usa awor símbolonan pa si akaso nos wòrdu konfundí atrobe, atraves di nos símbolonan tòg nos por sigui kana. Anto nos ta mira kon simbolisismo awe ta den henter nos mundu. Asina mes. Kual ta un otro un tópiko eigenlijk. Otro tópiko. Ke men, dus yori bo ke bisa mi chobi ku nan a lanta e toren di Babel. Komo manera pa skapa di e deluvio. Exacto. Pasobra nan di e biaha si nada no ta bay pasa nos si e bin. Dios no por vense nos. Dios no por vense. Pero awe ora nos wak Laudato Si pa kinan ta bringa yori? E mesun kos. E kambio di klima, no ta berdad? Pasobra nan ta bisa no, kalentamentu global, California, e mundu i nan a pega na kandela, kiko. Ke men e Laudato Si ta pa e kambio klimatiko i supuestamente mi ta bisa pa e pober. Ke men di awe e kambio klimatiko ta e men ko. Ke nan ta bringando awor kontra Dios ku esei. Dus awe televidente nos ta mira e konekshon ku Dios ta bai hasi algu. Revelashon dieshete un ta bisa, Tin un huisio ta bai bin riba kabes aki. Enton televidente, lokual ku nos ke pa bo komprende awe ta ku den tur e konfushon aki, mi ta kere lo nos tin ku want'é te akinan. Sí, korekto. So, Nos tin ku want'é e ora bai laga nos. Informashonnan ta Masha bira diskulpa. demasiado ya nos ta mira ku mitar i ocho ta bai bati. Fuera. Fuera. Televidente. E kos ku ta ku ora nos kuminsá nos no por stòp, pero nos tin ku stòp. Ku mucho gusto. Televidente, loke tòg mi kier a laga, laga bo kuné tur esaki. Tur esaki ta pa djis pa bo komprondé kon nos a kuminsá ku e tema Génesis kapítulo tres, kon enemigu ta usa hende, identidat, sistemanan pa intrampá nos. Pero Dios awe el a prometé ku e bèrdat si nos apsept'é nos por ta liber di engaño. Ku finalmente nos lo por salba i ta huntu kuné. Mi ta kòrda òf mi ke sera tòg ku Revelashon, ah, p'e mi Revelashon, Juan dieskuater. Anto kesei nos ta bai sera awe, pasobra semper mi gusta pa nos sera ku un speransa, ku un versíkulo ku nos ta mira den tur e koi Dios a primiti algu. Anto esei ta dushi di kristianismo. Mi sa ku mi tin ku karga mi krus, mi sa ku kristianismo no ta fásil, mi sa ku enemigu lo bin ku atake den mi kas, den mi famia, na skol, na trabou, loke sea, sèn un ta para, kiko, hende, pero nos sa ku den tur e koi tin un speransa. P'esei, Juan dieskuater versíkulo un te tres ta bisa, Den tur e koi ki nos no tin ku hasi. No laga boso kurason bira intrankil. Oké, awor, kere den Dios, kere tambe den mi. Den kas di mi Tata tin hopi lugá di biba. Si no tabata asina, lo mi no a bisa boso. Hesus no por gaña. Anto e ta bisa, Pasobra mi ta bai prepará un lugá pa boso, mi ta bai prepará un lugá pa boso, i ora mi bai i prepará un lugá pa boso, ke lo hasi? Lo mi bin atrobe. O, i Risibí boso serka mi pa kaminda ami ta, esta Hesus, boso tambe por ta, i boso sa unda mi ta bai i e kaminda boso sa. Dikon? Boso e ta e kaminda, bèrdat i e bida. Awe televidente den kas di nos tata kuantu lugá tin? Hopi lugá. Hopi. No ta bèrdat? Entonces nos no tin no di wak kantidat si nos ta fit, si no. Hopi lugá di biba tin. Ke men si no tabata asini, lo e no a bisa nos. Televidente awe, aparte di tur lokual ku bo a mira, skucha, versíkulo, historia ku bo a tende, sabi ku tin hopi lugá di biba den kas di nos Tata. I bo tambe por ta den, mi tambe. Awe laga nos hasi nos bèst. Ban biba pa Kristu. Ban apseptá Hesus berdaderamente den nos kurason i biba p'e. Prediká evangelio na otro. Share e video. Mand'é pa bo konosínan. Laga nan sa ku en bèrdat enemigo ta bin pa hòrta, mata i destruí, pero Hesus a bin pa duna bida i bida na abundansia. N'esei nos tin ku gara, na Hesus ku ta duna nos bida i bida na abundansia. Nos ta bai sera ku un palabra di orashon. Danki Chovi, danki Fali ku boso a ta tei awe den estudio pa kompartí e informashon balioso aki i sabi ku Dios su rekompens por ta aki bou boso lo no hañ'é, por ta aki bou ami lo no hañ'é, pero den shelu si mi sa sigur ku Hesus tin e. Nos lo tin un leon komo amigu. Amen. Nos lo hunga ku e kolebranan, pasobra nan ta bai pika nos. Exactamente. Tur kos lo bira bèk manera tabata na prinsipio. P'esei awe Dios ke restorá e Eden, pero pa nos drenta e Eden ken e tin un restorá? Nos promé. Nos promé. So e Eden ta preparando e kaba den shelu pa Mi ta nos. bai i prepará un lugá pa boso. Amen. Laga nos sera ku un palabra di orashon. Tata di amor, nos ta gradisí bo, Tata, awe nochi. Danki pa e siman nobo ku a habri aki, Señor, pasobra bo palabra ta bisa, Na bahada di sol un dia ta kambia, pues nos ta drenta den un dia nobo aki, i nos ta deseá un bon siman pa tur e televidentenan. Asina, Señor, ku e palabranan aki, Señor, por penetrá den nan kurason i haña bida, Tata. Laga nan kai den bon tera, Señor, i nos sa, Señor, ku Bo a bisa nos djis hasi e parti aki, prediká evangelio, lokual ku Bo a duna nos, manera Bo bisa, Por nada nos a risibí, por nada nos ta duna e awe, Señor, nos ta siele pasobra e amor den Bo, den nos, ku a bin di Bo, a pusha nos pa hasi esaki, Señor. P'esei, o Tata Santu, nos ta pidi Bo ku Bo por toka kada un persona, Señor, ku a skuch'é e mensahe aki i laga, Señor, ku bida por wòrdu formá den nan bèk, Señor. Tur lokual ku ta morto, Señor, papia bida den nan bida, Señor. Danki, o Tata, ku bo pas i bendishon keda riba kada un di nos i kada un ku a skucha. Nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Amen. Televidente, ku Dios benshoná boso kada un i awe nos ta bai topa te otro siman ku Dios su poder.